Bonjour chers amis, alors on dira un petit cours là qu'on fait loi d'homme et loi de Joule. Là on dira fait la tension et la puissance et l'énergie. À la barre de la rambidao. Là on dira la tension et là on dira la tension de la résistance. Là on dira la loi d'homme. La loi d'homme, est-ce qu'il dit? Qu'il dit, il y a la résistance R. Qu'il dit, il y a la courant I. Fait tension ديال هاد بين مربطي هاد لا ريزيستونس و بيان سور تونسيون الاتجاه ديالو كيكون لانفيرس ديال الكورون الكورون داخل هكا التونسيون كنديرو هكا الوغ اش كيقول لك الوات اوم كيقول لك لا تونسيون ديال هاد بين مربطين هاد لا ريزيستونس كيساوي لا ريزيستونس لا فالور ديال هاد لا ريزيستونس فوا لا فالور ديال الكورون اللي دايز فيها الوغ اي ايكال ار فوا اي بحيث الواحد ديال التونسيون هي الفولت et la résistance va dire il y a ohm et le courant va dire il y a ampère ou la puissance qui fait qu'on calcule ça la puissance il a on calcule qu'on entre la autre une loi de Joule qu'est-ce que la loi de Joule la puissance qu'elle s'ouvre la tension de la résistance fois le courant les deux fois la résistance alors pi il s'ouvre i fois i idem il a خدينا هذا استعملنا الواد اوم اي تيغالا اي فوا اي وطبقناها وعوضناها بلاش بلاصه هاد اي غتعطي لنا بي شحال كتساوي تساوي اي فوا اي وكاري فوا اي و سي 2 بحيث لا بويسونس الوحده ديالها هي الوات لينيرجي كيفاش كنحسبوها لينيرجي كتكون عندنا تساوي كنرمزو لها ب او يعني لينيرجي كتساوي لا بويسونس فوا لو طون يعني المده الزمنيه يعني E égale à P fois T, بحيث E l'unité d'elle a joule ou le temps l'unité d'elle a seconde. Ou il a les gens qui ont un problème, ils s'arrêtent bien la relation, la puissance est égale à E fois I. Il a besoin de sortir de cette relation, attention, il a besoin de sortir de le courant, etc. Quel est le tableau? كيفاش كنخرجوها الى عندنا لا طونسيون اون فونكسيون دو لا ريزيستونس اي لو كورون ولا اون فونكسيون دو اون فونكسيون دو لا بويسونس اي لو كورون او لا بويسونس اي ريزيستونس اكسيتيرا اي ميرسي بور فوتر اتونسيون كنتمنى تفهموا هاد البارتي اللي شرحنا